Assalamualaikum. Assalamualaikum. Indo. Indo. Yo, siapo tu? Eh, Wan Stan. Kok ka bang mari? Dak don takana dah Indo. Mako deh mari, ah. Awi tu, masuak lah gitu. Ah, iyolah, gitu. Apak jo Da Zainal mano Indo? Dak ado nampak. Ka ladang. Apo tujuan kamari? Ah, duduaklah waang kamari dulu lah. Bia nak jaleh-jaleh den ngecek. Usah den agan. Rumah den lah. Ang nak duduak, duduak se lah sinan. Ah, jadi lah Indo. Muriko Indo ah. Awak dak lah baransua gadang juo. Maklumlah, laki-laki Minang ko dak se tantu pangana. Kadang taniaik nak marubah iduik ka rantau urang. Kok kito ulang kaji lamo baliak, baponyo? Kaji lamo nan mano? Nyo bajajaleh ngecek. Kok ang bakumua-kumua mangecek? Muriko Indo ah. Kok baraja silek kito baliak, baponyo? Silek. Rancak tu mah. Pabilo ka dimulai? Ah, kok bako malam awak ka rumah Mak Pono Mane, baponyo? Jadi. Wak den manuruik apo ka den nantian siang sinan? Ah, rancak nantian se di muko rumah Mak Pono Mane lai nah. Ah, jadi. Ah, dak baitu doh, Indo. Ko ari dek lah laruik juo, babaliak lah den dulu. Rancak babaliak lah baitu lah. Ah, jadi. Itu dulu, Indo. Tagak dulu, assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Dari mano, Sutan? Kok baru babaliak baru? Dari rumah Gindo, Mak. Dak baitu doh, Mak. Sutan naiak ateh rumah dulu. Iyolah, Sutan. Minum lah, yo, Sutan. Jadi, Mak. Terima kasih, Mak. Iyo, Sutan. Ado paralu apo Sutan jo Gindo? Dak biaso e Sutan manuruik Gindo ka rumah e doh. Modiko, Mak. Sutan takana nak baraja silek baliak. Jadi, Sutan pai maangka Gindo ka rumah e. Kok Sutan lai Mak padian untuak baraja silek baliak? Kalau itu nan ka Sutan palajari, dak bagai juo dek Amak doh. Tapi ciek pasan Amak, kok pandai Sutan isuak, usah Sutan bagadang hati. Pagunoan untuak nan elok. Pakai ilmu padi, samakin barisi, samakin awak tunduak. Ciek lai pasan Amak, sumbayang jo mangaji, jan Sutan tinggaan. Ingek pasan ayah Sutan dulu. Insya Allah, Mak. Kalau itu Sutan karajoan. Sutan baraja silek ko untuak manjago diri Sutan, Mak. Maklumlah, Sutan laki-laki Minang ko indak se tantu pangana. Takadang takana dek Sutan nak marubah iduik ka rantau urang. Kok lai takah itu niaik Sutan nak baraja basilek, Amak doakan Sutan supayo ilmu nan Sutan palajari bamanfaat kok dapek. Amin, Mak. Kok dapek, iyo mode itu nah, Mak. Takana dek Sutan, baju silek Sutan dulu lai Amak latak-latakan juo. Ado nah, Sutan. Bako Amak carian. Bilo Sutan ka baraja silek tu? Rencana bako malam nga, Mak, ka pai mancaliak ka rumah Mak Pono Mane baru. Oh, dak baitu doh, Sutan. Amak angek lah aia saketek dulu yo. Bako takana lu dek Sutan nak mangopi. Ah, rancak lah, Mak. Sutan iyo ka istirahat lo dulu. Kamano lah Sutan? Paja bajanji sudah Isya. Sampai kini dak juo nampak pancak iduang paja. Lintang, eh, Malin, itu mantu-mantu Sutan nampak dak nyo nama? Iyo, Sutan nama Malin. Ancak imbau lah. Sutan! Oi, Sutan! Eh, iyo, Malin, Lintang. Ka pai ka mano Sutan ko? Iko ah, Malin, Lintang. Ka pai ka rumah Mak Pono Manih santa, cah. Rancak lah, kami yo ka pai ka nian lo nah, Sutan. Kok itu samo pai se awak ka nian lai, Sutan? Iyolah, awak ansi se jalan ka itu lai. Lah. Eh, Gindo ah. Lah lamo Gindo nantian. Kan iyo lah lamo den dek manantian ang lai ko. Jam 8 ang tadi bajanji siko ah. Lah barangek lo den dek manantian ang. Samo jo padusi ang. Dak betul, Gindo. Tadi baliak ka rumah santa. Ayolah. Dak betul. Pado di siko awak mangecek, rancak masuak ka rumah lai lah. Ayo nah, lah, pai ka tu lah. Lah, ansi lai. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mak. Apo kok talambek, Malin tibo jo Malintang? Oh, baitu, Mak. Awak tadi ado karajo di rumah manolong urang gaek, Mak. Ah, nan waang, Malin? Awak manolong Malintang tadi, Mak. Ah, kok baitu, masuaklah ka lai, lai. Oh, baitu nga, Mak. Iyo. Ko ado Gindo jo Sutan nak manamui Mamak. Alai takana jo dek kalian nak kamari? Lai, Mak. Antah dak ka takana dak, Mak, antah. Cuman patang ko wakatu se nan indak maizinan kami kamarinyo, Mak. Apo tujuan mukasuik kalian kamari? Ado gok kusuik nan dak salasai, karuah nan dak janiah dek kalian? Model iko lah, Mak. Kami jo Gindo kamari nak maulang kaji lamo baliak, Mak. Kaji nan mano nan ka kalian ulang? Model iko lah, Mak. Nak maulang langkah silek baliak, Mak. Ah, kalau lah itu nan takana dek kalian, ah, tu lah nan sarancak-rancak an. Cuma nan takana dek Mamak, lai dak ka samo jo mode dolu. Kalau mode dolu, lai dak ka patah di tangah. Lai dak ka samo jo ayam gadih batalua kalian. Kalau nan Sutan, Mak, lai dak ka takah dolu lai doh. Iko lah niaik dari ati, Mak. Ah, kalau nan dari Sutan lah Mamak danga. Ah, baa tibo ang, Gindo? Lai ka samo jo dek Sutan jo doh, Mak. Kok dapek iyo mode itu, alah sanang ati Mamak mandanga nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah lamo tibo, Sutan, Gindo? Iyo, lah agak lamo jo, Mak Rajo. Baa, Mak? Masalah silek tadi, lai bisa kami maulang silek jo Amak? Ah, kok itulah nan sarancak-rancak e nah. Cuma kok sarek e iyo bapanuhi galek. Ah, nan lapangan iyo badarahi. Abih tu nan sarek rukun e nan baulang baliak. Kok itu lain lah, Mak. Cuman dak baitu doh, Mak. Yo. Ko ari dek lah laruik malam juo. Kok kami ansua baliak, baa lai nyo? Ah, rancak nah. Elok-elok se nah di jalan. Jadi, Mak. Baa kok bagageh se kalian babaliak? Kami nan bagagai, apo waang nan baru tibo? Kok lah baitu kato Gindo, tu bapo yo lai? Ndak baitu doh, Mak. Tagaklah kami dulu. Ah, jadi. Elok-elok sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.